Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya mohon izin memperkenalkan diri, nama Firda Maratu Soliha dari kelas 10 Erlangga. Di video ini saya akan menghafalkan metagenesis pada tumbuhan paku homospora, heterospora, dan peralihan. Untuk tumbuhan paku homospora diawali dengan spora yang bersifat haploid, kemudian menghasilkan protalium yang bersifat haploid. Ini merupakan gametofit. Kemudian protalium menghasilkan antheridium yang bersifat haploid dan juga archegonium yang bersifat haploid. Kemudian antheridium menghasilkan spermatozoid yang bersifat haploid dan archegonium menghasilkan ovum yang bersifat haploid. Kemudian spermatozoid dan ovum bersatu menghasilkan zigot yang bersifat diploid. Kemudian zigot menghasilkan tumbuhan paku homospora yang bersifat diploid merupakan sporofit. Kemudian tumbuhan paku homospora menghasilkan sporofit bersifat diploid. Kemudian sporofit menghasilkan sporangium yang bersifat diploid. Kemudian jaring-jaring tersebut berputar kembali seperti semula dari awal spora hingga sporangium. Lanjut ke skema metagenesis pada tumbuhan paku heterospora. Yang pertama ada miskospora bersifat haploid dan maskospora bersifat haploid. Miskospora bersifat haploid menghasilkan mikroprotalium bersifat haploid dan maskospora haploid menghasilkan makroprotalium bersifat haploid. Mikroprotalium bersifat haploid menghasilkan antherium bersifat haploid, kemudian makroprotalium bersifat haploid menghasilkan archegonium bersifat haploid. Antherium bersifat haploid menghasilkan spermatozoid bersifat haploid dan archegonium bersifat haploid menghasilkan ovum bersifat haploid. Kemudian spermatozoid bersatu dengan ovum menghasilkan zigot bersifat diploid. Kemudian zigot menghasilkan tumbuhan paku heterospora bersifat diploid. Kemudian tumbuhan paku heterospora menghasilkan mikrosporofil bersifat diploid dan makrosporofil bersifat diploid. Mikrosporofil bersifat diploid menghasilkan mikrospongarium bersifat diploid dan makrosporofil bersifat diploid menghasilkan makrospongarium bersifat diploid. Selanjutnya skema metagenesis tumbuhan paku peralihan. Diawali dengan miskospora bersifat haploid dan maskospora bersifat haploid. Untuk miskospora menghasilkan protalium bersifat haploid dan maskospora menghasilkan protalium bersifat haploid. Kemudian protalium menghasilkan antheridium bersifat haploid dan protalium satunya bersifat haploid menghasilkan archegonium bersifat haploid. Selanjutnya antheridium haploid menghasilkan spermatozoid dan archegonium bersifat haploid menghasilkan sel telur bersifat haploid. Kemudian spermatozoid dan sel telur bersatu menjadi zigot yang bersifat diploid. Kemudian zigot menghasilkan tumbuhan paku peralihan yang merupakan saprofit yang bersifat diploid. Kemudian tumbuhan paku peralihan menghasilkan sporofil bersifat diploid. Kemudian sporofil menghasilkan mikrosporangium bersifat diploid dan makrosporangium bersifat diploid. Sekian video hafalan dari saya. Apabila ada kekurangan kata mohon dimaafkan. Kurang lebihnya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.